Hello bayapsong, iko norok nugwi mankha desi tok. Hingke tini nogo sokphaijak kamio, hingke iko tini ni horni mui tok bahan wngnai desi tokma waisa no rapha khilaikha. Hingke mono chalainai iko ta phui tongo, hingke mo phui bai khe sogwi arpore piece khainai ta norok no phunukgwi nai tongo. Hingke iko bikhumu phuiwi, sogwi tabuk teisa phui tong ta kaham khlaiwi. Hingke tabuk mono sok bai khe songko bikhumu kaham khe phui bai kha hingke wngko piece khainai ta mane kwrak sinai ta hingke norok nai. Hingke songko sogwi phui bai kha hingke tabuk kwrak sinai do. Hingke ta rok bothwi rok ma phunukya. Ang waisa kwrak bai se phunuk se norok no nai tongdi. Hingke piece khai bai kha do, hingke tabuk mono kaham khe sunai. Sui yakoni songnai ta hingke norok no phunukgwi nai tongdi. Desi chikon, desi tok rok ba o. Chikon phano, kotor phano, thokmani no alada, boiler rok ni slai hai da. Hingke iko norok nugwi mankha. Tamo no poriskar. Iso mui ready wng tongkha. Norok nugwi mankha nai hini. Hingke iko. Hingke mosola kisa khamchi khamchi wngkha, aboni bagwi mo kosom kosom hai wngkha, colour khe kisa naithokliya. Tangwi hingkha khe o moso, wngkha mosola baje khai tani o kisa somoi thangkha ta. Hingke kisa kosom kosom hai colour khe naithokya wngwi thangkha, hingke tophano kunu wngya, thole thoknai, hingke norok nai tongdi. Tabuk chasinai munjak iko ekdom thas wngwi tongkha. Hingke iko yango phantok bwtwi kangorong bai. Hingke iko desi tok tabuk chasinai. Thoksukha phonsa chainai mani. Ba, ba, bwswk khe thok kamo sailak kwrwi kha.